Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i wid i d-iṭṭafaren la chaîne Info Kabyle TV. Tameddit n wass-agi ihi, tarbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel d tin i tettraǧu yiwet n temlilit s wazal-ines, timlilit n tuɣalin di teqbuct n la Ligue des Champions africaine, ara d-yilin di tmurt n Tunes zdat terbaɛt n l'Espérance. Tameddit n wass-agi ɣef 8 n tmeddit, tarbaɛt n la JSK ihi ma nesmekta-d d tin ixesren timlilit-ines tamezwarut zdat terbaɛt-agi n l'Espérance dagi di tmurt n Lezzayer. La JSK tewwi-d fell-as ad terbeḥ timlilit-agi i wakken ad tɛeddi ɣer uḥric i d-iteddun n la demi-finale n la Ligue des Champions africaine, u annect-agi d ayen nessaram s waṭas. Imi ass-agi timlilit d tin ara yiwɛiren s waṭas i terbaɛt n la JSK, lameɛna nekkni nessaram ayen yelhan. U si lǧiha nniḍen daɣen ad d-nesmekti akken amyurar n terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel, wagi d Badreddin Suyad i d-yuɣalen ar terbaɛt, u d netta ara yettekkin di temlilit-agi n wass-agi-ni. S wakkagi ihi nessaram afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, i wakken ad d-tuɣal s rrbeḥ ara tt-yeǧǧen ad tɛeddi ɣer dduṛ i d-iteddun. S wakkagi ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad awen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.